Joder, qué buena noche pa' una partida de Skull Hills, vamos pa' ver qué nos encontramos. Bueno, creo que iremos contra la tercera, hora de los momos. Oh shit. Here we go again. When I met you in the summer. Todo el mundo sabe quién está a cargo. Pues yo, ¿verdad? Sí, tú. Obvio. Obvio. ¿Onda, Memo monstruo? Estamos aquí, reviviendo la grasa. Bueno chicos, espero que les haya gustado, bueno, sin nada más que decir, hasta la próxima tilines.